Hai everyone, bersama saya Anggri di channel Belajar Masak tentunya. Semua orang bisa masak. Kali ini Belajar Masak akan berbagi resep, yaitu bikin lauk tahu sambal goreng, nasi jamblang. Bikinnya paling gampang. Tetap dukung channel ini dengan cara subscribe agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari kami Belajar Masak. Oke, langsung saja kita untuk membuatnya. Yang pertama kita siapkan bahan-bahannya, ada tahu 10 biji, tahu gembos, dan cabai merahnya 100 gram. Dan ini ada ketumbar bubuk. Dan ini bumbu masaknya, lengkuas, kemiri, jahe, bawang putih, bisa kalian beli di pasar. Dan ini 2 lembar daun salam, 2 siung bawang merah, setengah sendok teh garam, gula merah, terasi, dan ini serai, cair, kecap manis, dan ini penyedap rasa. Kita bersihkan dulu cabai merahnya. Di dalamnya kan karena ada biji, kita bersihkan dulu sampai semuanya cabai merahnya dipotong kecil-kecil, sampai habis cabai merahnya. Itu panaskan minyak sayur secukupnya, dan 2 siung bawang merah yang sudah dipotong tipis-tipis. Dan ini 1 sendok makan bumbu masak yang tadi pertama sudah disebutkan, bisa kalian beli di pasar. Sejumput terasi, terus diremas-remas. Dan ketumbar bubuknya secukupnya. Nah, ini ya, cabai merahnya sudah dicuci bersih. Setelah itu kita sangrai, potong serai, dan setengah keping gula merah dimasukkan, setengah sendok teh garam. Kita sangrai lagi biar semuanya tercampur rata. Lalu 2 lembar daun salam, setengah sendok makan kecap manis. Kita sangrai lagi. Ini baunya sudah harum. Dan beri sedikit air, penyedap rasa secukupnya. Kita sangrai lagi. Setelah itu masukkan tahu gembosnya. Mili air dan 100 ml santan cair. Terus dimasak hingga mendidih. Misalkan sudah mendidih seperti ini tandanya sudah matang, bisa kalian hidangkan, sudah bisa disantap dengan keluarga, dan bisa dijadikan ini ide jualan untuk yang jualan lauk, bisa kalian jual. Kita coba tahu sambal goreng
ala belajar masak. Tahu sambal goreng nasi jamblang ala belajar masak. Ini 100% mirip banget dengan yang aslinya. Dan ini saya menggunakan daunnya daun jati, karena ciri khas dari Cirebon itu kan menggunakan daun jati. Oke, langsung saja kita untuk mencicipinya nasi jamblang. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap.